Nan buto paham bilasong nan pakak palatu hibadiah, nan lumpuh pauni rumah, nan bingung ka disuruh-suruh. Maminte sabalun anyui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasobok kita balik dun sana dalam channel Chandra The Respect. Dalam video iko ambo akan menyampaikan kata-kata betatah pititih nasihat orang Minangkabau. Tapi ambo tak menyampaikan artinya. Artinya dia dun sana yang menuliskan di kolom komentar. Silakan ditulis di kolom komentar arti dari petatah pititih nasihat yang ambo sampaikan berikut dun sana. Kalau yo mau dun sana mengaku orang Minang, aku yakin dun sana tahu arti petatah pititih berikut. Kalaupun indak kaganti belajar dek kita bersama. Jangan lupa untuk di subscribe, like, komen, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Adek biasa kita pakai limbago sama dituang, nan elok sama dipakai, nan buruk sama dibuang. Anjalai tumbuh di nunggu sugi-sugi di rumpun padi, supaya pandai rajin baguru, supaya tinggi naikkan budi. Alu tata ruang patah tiga samui dipijak indak mati. Anjalai pamaga koto tumbuh serumpun joli gundi, kalaulah pandai bakato-kato umpamo santan jo tangguli. Adai dipakai baru, kain dipakai usang. Baalah limau dek binalu, hilang pusako dek pencarian. Adai orang mudo menahan rindu, adai tuo menahan ragam. Batolan mangko bajalan bamufakai bako bakato. Bak kabau jalang kareh hiduang parunyui pambulang tali, tak tahu dimakan dangnya. Alun rabah alah kau juang, alun pai alah babaliak, alun dibali lah bajua, alun dimakan lah teraso. Nan kuriak iolah kundi, nan merah iolah sago, nan bayek iolah budi, nan indah iolah baso. Lama de awak tak tuju de orang. Tatungkuit samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun. Mauku samo panjang mambilai samo laweh. Nan buto paham bilasong nan pakak palatuh ibadiah, nan lumpuh pauni rumah, nan bingung ka disuruh-suruh. Maminte sabalun anyui, malantai sabalun lapua, inge-inge sabalun kanai. Kemudian santak galah kailia sarang kuah dayung, sesuai lahir jo batin, sesuai mulut jo hati. Inge dirantiang keman cucuk, tahu didahan kemaimpok. Duduk merawik ranjau, tagak meninjau jarak. Tangan mencancang bahu mamikuah. Sasa dahulu pendapatan, sasa kudian indak paguno. Satitiak jadikan lawi, sakapa jadikan gunung. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Walaupun kaya nan dibantu, ikan dilawi nan dihadang. Ambil tuah kanan manang, mencontoh kanan sudah. Indak kayu janjang di kapiang, indak roptan akapun jadi. Tak kurang nak di luar, tak impi nak di atas. Katiko ado ditahan, indak ado baru dimakan. Alam tak kambang jadi guru. Anak ikan dimakan ikan, kadang ditabek anak tanggiri. Ameh bukan, perak pun bukan, budi sakete orang haragoi. Terandam-randam indak basah, terapung-rapung indak anyui. Anyui labu dek manyawuk, hilang kabau dek kubalo. Anggo anggak geleng ngamuh, punjuk nan tidak babarikan. Alua samo diturui, limbago samo dituang. Salah tukang binaso kayu, salah cadiak binaso adat. Salah arih binaso tubuh. Anggang nan datang dari lawi, tabang salato jomang kuto. Dek bayi budi nan menyambut, kumpunlah kuku patah paruhnya. Atah taserak dinan kalam, intan tasisih dalam lunau. Inyo tabang uleklah tinggal, nak umpamo silangan hijau. Air diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam. Basuluh mato hari bagalanggang mato orang banyak. Bariak tando tak talam, bakucak tando tak panuah. Kok bajalan paliharo kaki, kok bakato paliharo lidah. Baguru ka padang data dapet ruso balang kaki, baguru ka palang aja, nan bak bungo kambang tak jadi. Bakato bak balalai gajah, babicaro bak katiak ulah. Bapikir kapalang aka, bak elemu kapalang paham, bak kayu lungga pangabek, bak batang di kabek ciek. Batolan mangko bajalan, bamufakat mangko bakato. Bak kancah laweh arang, bak paham tabuang sarueh.
Bak balam talampau jinak, gilo mangguk tabuang air. Gilo mencotok kili-kili. Bakari sikatimuno, patah layi basimpai alun. Rata sebuah jadi tua. Jika dibuka pusako lamo, dibuka tarikh batang terandam. Lah banyak lagi nan berubah. Basosok bajarami bapandam pakuburan. Soko pusako kalau tadalami, membayang cahayo di inggiran. Barakyat dulu mangko barajo, jiko angulu bakamanakan, kalau duduk jonan tuo pandai nan usah dibanggakan. Bakato bapikiri dulu, inge-inge sabalun kanai. Sungguh pun kita orang nan tahu, ilmu padi nan kadipakai. Jauh bajalan banyak diliek, lamo hidup banyak diraso. Uruk rupo camin dibalah, bangih kamanci, angkiang dibaka. Bak cando lipeh, tapanggang bak cando, caciang kepanehan. Umpamo kacang dia buiciek, bak umpamo ayam menampak alang, umpamo kucing di bawaan didi. Urang-urang di tengah sawah digoyang mangko manggarik. Bak si bisu barasian, bak manjamu ateh jarami, jarih habis jaso tak ado. Nan bak balaki tukang ameh, bak alemu kapalang aja kapandaian sabatang rokok. Bunyi kecek merandang kacang, bunyi mulut membakar buluh, tinggi ruok pada boto. Bagunolah lidah tak batulang, kato gadang timbangan kurang. Bak cando itik di tengah galanggang, bunyi sampi alam tak sunyi. Bak upamo gatah cair, dan bak cando pimpian di lereng, iko elok eten katuju. Budi nan nindak ketinjauan, paham nan nindak kamaliangan. Nan bak basangai di abu dingin, bak batanak di tungku duo. Bak taratik rang sumbayang, masuk 100 tahu, keluar 100 takut. Bak ayam lapeh malam, bak kambing diperancahkan. Nan bak maito kain sarung, nan bak maitong kasiak di pantai. Barundiang siang caliak-caliak, ngecek malam di agak-agak. Nan bak menungkui tulang di daun taleh, bak menyurukkan durian masak. Nan bak mendapek kijang patah, bak mendapek durian runtuh. Ibarat si kuduang lah dapek cincin, bak mancik jatuh kabareh. Bak kabau dicucuk iduang, bak langau di gua gajah. Nan bak mamaga karambia condong, dan bak ayam bak anak itik. Bak mambe aye liah, bak manahan gunung runtuh. Bak mencari jajak dalam air, bak mencari pinjait dalam lunau. Bak manatiang minyak panuah, bak maelo rambut dalam tapung. Ibarat talua di ujung tanduk, bak air di daun kaladi. Ibarat menggadangkan anak ula, ibarat menggadangkan anak harimau. Bak air jatuh ke kasiat, bak batu jatuh ke lubuk. Bak bagantung di akal lapuk, bak bapijak di dahan mati. Bak ayam hindak bainduk, bak sirih hindak bajunjung. Bak malapehkan anjing tasapi. Cando api dalam sakam, air tanang manyikan. Bak tapijak baruange, baban barek singguluang batu. Bak kudo palajang buki, babanak kampu kaki, bau tak kapang kalangan. Nan bak umpamo batuang tak bamiang, bak bungo tak baduri. Kilek baliwang lah ka kaki, kilek camin lah kamuko. Kabuki sama mandaki, kalurah sama manurun. Kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih. Kailie jalan ke padang, kemudian jalan ke ulakan. Kok musuh hindak dicari, taswo nan hindak bailakan. Kailie jalan ke sumani, sasimpang jalan ke singkara. Sauku mangko manjadi sesuai mangko takana. Jiko pai lah nampak punggung, pulang nampak muko. Jiko nak pandai bakato-kato, bak alu pancuki duri. Jiko pandai bakato-kato, bak santan yo tangguli. Oke, itulah dun sana kata-kata nasihat petatah petiti orang tua-tua Minangkabau secara turun-temurun. Ikuti terus video dari Chandra The Respect, dan klik juga setiap video-video yang ada yang muncul di layar akhir ini, supaya Anda tidak ketinggalan di video dari Chandra The Respect. Oke, jangan lupa di subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.